بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннатах ду, маж лелаяр цуьнан суннатах ду, тӀаккха Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадисехь дагардина хилла долуш долу 10 хӀума, иштта цӀанонан гӀиллакхашах дерриг а, чо-махьар баккхар олуш дагардо иза, царна юкъахь догӀу мажийн микх хьахадар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо маж йита аш, микх лахде аш бохуш, цо далийна долуш долу хьадис хьокъехь цхьаболчара маж бен йоцуш дӀахецарий, микх декъа цӀена дӀадаккхарий. Иза кхетош, и бен суннат дац, иштта ду и суннат бохуша, тӀаккха цхьа хӀума леладо. Цунах дерг окху мажах лаьцна долуш долу риваяташ. Хьадахка доккху вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадисаш ду ерш, Муслим хьадисаш ду ерш, шайн зӀенаца хьадаркош. أحفوا الشوارب وأعفوا اللحى. Микх лахде аш, маж йита аш. ТӀаккха кхечанхьа догӀу: عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه أمر بإحفاء الشوارب وإعفاء اللحية. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, амру динера маж йитарца а, микх лахдарца а. ТӀаккха кхечанхьа догӀу: أحفوا الشوارب وأوفوا اللحى. ТӀаккха кхечанхьа догӀу: جزوا الشوارب وأرخوا اللحى. Иштта баш-баш долу риваяташ царна хьадеана иза, тӀаккха кхузахь кхунна шархь деш. Вайна массо а риваяташ хьагулдичи, вайна хьагуллуш долу риваяташ милуш ду, милуш дешнаш ду? أعفوا، أوفوا، أرخوا، أرجوا، وفروا، جزوا. И риваяташ, массо а меттехь долу риваяташ хьадахкичи, и дерриге а, массо а тайпана аьлла долу дешнаш хьадахкичи, и массеран маьӀна хӀун ду цигахь? Йитар боху маьӀна ду цуьнан. Маж йитар, тӀаккха маж йитарах, цул тӀаьхьа микх дуьйцур ду вай. ТӀаккха маж йитарах, цунах хӀун лаьтта? Цунна захирехь гуччахь долуш долу маьӀна хьадаьхча, маж йита олу. Маж йитарах лууш дерриг, бен а йоцуш, еха, шуьйра, чам боцуш, тӀаккха цхьа а куц доцуш, цхьа а тайпана Элчано, Ӏалайхиссалату, тергал ца йинаш санна, иштта йита бохуш дерг ду теша иза? Я хӀун ду теша иза аьлча, Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цо муха йитина хила теша маж? وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делера салават-салам маршалла хилла Делан Элча вара хьуна, كث اللحية, маж юкъ йолуш. وكان, и вара, يعفي لحيته, шен маж юьтуш вара иза, ويأخذ من شاربه, шен микх лахдеш вара иза. يأخذ من شاربه бохуш дерг, من شاربه бохучун, микхах хьаоьцуш вара иза бохучун маьӀна, микх цӀена дӀадоккхуш вара боху маьӀна дац. Микх лахдеш вара боху маьӀна ду цунна. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадисехь хьадеана долуш долчу, тӀаккха дешнашна Элчано, Ӏалайхиссалату, ша лелийна долуш долчу куьцо къагадо иза. وكان صلى الله عليه وسلم, Делера салават-салам маршалла хилла Делан Элча вара, يأخذ من لحيته الشريفة, шен сийлахь йолуш йолчу мажах хьаоьцура цо, من عرضها, шен шораллех а, وطولها, яхаллех а. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза ша маж йитар бохуш долу маьӀнехь вайна хӀун кхийтий? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шораллехь маж хьаоьцура, яхаллехь маж хьаоьцура бохуш дерг, шораллехь дӀа ца йохуьйтура цо иза, яхаллехь дукха ях готтура а дӀа йоккха ца хуьлуьйтуш, дукха бен а йоцуш дӀа ца хоьцура цо боху маьӀна ду цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шораллехь хьаоьцура, яхаллехь хьаоьцура, лахйора боху маьӀна ду цунна, хьаоьцура бохучун маьӀна. Мекхах хьаоьцура цо бохуш дерг, мекх лахдора цо боху маьӀна ду цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо мекх цӀена дӀадоккхуш хиллера боху маьӀна дац цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна вай хьадаьхкина долуш долу цунна риваяташкахь деана долуш долу дешнашна цхьаболчара цунна тӀехула маьӀна дина, хӀаъ, цӀена дӀадаккхарри, йитарри ду цунах лууш дерг аьлла, тӀехула маьӀна дина, и ду цунна маьӀна бохуша, маьӀна даьккхина бу цхьаболу нах. Амма Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хьадиси маьӀна дечу хенахь, кхузахь, цунна шархьа хьадалош ду, хьал дӀабахана болуш болу цунна хьалхара 200 шо чохь хилла болуш болу салафу салихь, цхьаболуш болу салафу салихь, тӀаккха царна юкъахь хилла болуш болчу Ӏелам наха дина долуш дерг хӀун дара? وذهب كثير منهم, оцу салафу салихьех дукхах болуш болу нах бахара إلى منع الحلق والاستئصال. Яра хӀинца вай деш долу къамел мекх хьокъехь ду. Маж йита аш бохуш дина долуш долу амру цхьаболчара ваджиб хиларна тӀедеана, Абу Хьанифат мазхабехь болчара санна. Амма, тӀаккха имам ШафиӀис иза суннат амрун тӀедеана иза. ХӀунда аьлча суннаташ дагардечу юкъахь деана иза, тӀаккха суннат хилар амрун тӀедеана, цундела маж йитар суннат ду аьлла цо. ТӀаккха маж йитар суннат хилчи, и маж дӀаяшар карахӀат ду. ТӀаккха, وأما الأخذ من طولها وعرضها. Амма цунна шораллех, цунна яхаллех хьаэцар, лахъяр, فحسن, хаза ду хьуна иза боху. وتكره الشهرة في تعظيمها. КарахӀат деш ду хьуна сов чӀогӀа маж бен а йоцуш йоккха хилийтар. КарахӀат деш ду хьуна иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна суннатах лиънарг хӀун ду, вай дуьйцург ду-кх. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна суннатах лиънарг хӀун ду? Маж йитар бохучунна лиънарг хӀун ду? Маж йитар ду, амма маж шораллехь а, яхаллехь а лахъяр хьаэцар, иза Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, ша лелийна а ду, цунах уллехь хилла болуш болу, 200 шар чохь хилла болуш болу салафу салихь, цара лелийна а ду, иза хаза некъ бу аьлла, сацийна а ду. ТӀаккха мекх хьокъехь дерг, мекх лахде аш бохучун хьокъехь деанарг. ТӀаккха цунна маьӀна хӀун ду теша? وذهب كثير من السلف الصالح. Дуккха а оцу салафу салихь болчареха, дукхах болуш болу нах, дукхах болуш болу Ӏелим нах, уьш севцира, уьш бахара إلى منع الحلق والاستئصال. Мекх дӀадашаррий, мекх буха даккхаррий. Мекх дӀадашаррий, мекх буха даккхаррий, с корнями, цӀена мекх дӀацӀандар боху маьӀна ду цунна. Иза мегар дац бохучунна тӀе бахара уьш. وقاله مالك, имам Маликс элира иза. И дӀадолуш волу сагана гӀиллакх Ӏамадан деза, элира цо. وكان يكره أن يؤخذ من أعلاه. Окху мекхан тӀехула йолу агӀо, тӀаккха цӀена дӀаяккхар ца дезаш вара иза. Ткъа цунах сецаш дерг хӀун ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цунна лиънарг хӀун дара цигахь? وهو, иза, الأخذ منه, оцу мекхах хьаэцар дара, حتى يبدو طرف الشفة. ТӀаккха окху балда йист гучуяллалц, хӀара ю иза цӀена дӀаяккха езаш ерг. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀена дӀаяккха баьхнарг хӀара ю, лахде аьлларг мекх ду. Цундела, والمختار, ша хаьржина болуш болу некъ, في الشارب, оцу мекхехь, яра, баккхий мухьаддис, баккхийчу Ӏеламнехан къамел ду, ترك الاستئصال والاقتصار على ما يبدو به طرف الشفة. ТӀаккха иза истиъсал дитар ду, истиъсал бохуш дерг мекх буха даккхар, цӀена дӀадаккхар ду. Вацвалар ду, сен тӀехь вацвалар ду иза? Лакхара балда йист гучуяларна тӀехь. И цӀена дӀаяккха бохуш, окху лакхара балда йист ю, дерриг мекх дац. Дерриг мекх иза лахдан дезаш ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннатехьа, цо дина долуш долу къамелехь, маж лахъе аш, аьлча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамелехь, цуьнан суннатехьа, маж йита аш, Мих лахде аш бохучунна, оцу массо а риваяташкахь, шадолу риваяташ тила а тиллина, хьалха хилла пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьалхара кхаа бӀе шарчохь хилла болчу Ӏелим наха, цара лелийнарг, тӀаккха цхьаболу наха цунна гуччохь долчу маьӀнийн тӀе бахар, амма хаьржина болуш болу некъ, чӀогӀа болуш болу некъ, суннатан там болуш болу некъ, пайхамаро, Ӏалайхиссалату, ша лелийна болуш болу некъ мила бара аьлча, хӀокху балда тӀехула йолуш йолу хӀара йист цӀанъярий, мих ша лахдарий, маж йитар, амма мажах шораллехь хьаэцарий, яхаллехь хьаэцарий. Тояр боху маьӀна ду цунна. ТӀаккха цундела вай билгалдарца окху хьадисашха нийса а ца кхеташ, хӀан-хӀа, и бен дац, хӀан-хӀа, цӀена маж йита, бен а йоцуш маж йита аьлла, хӀан-хӀа, цӀена мих дӀадаккха аьлла бохуша, къамел деш болуш болу нах, уьш а шайша суннат тӀехь бу, шу суннат тӀехь бац бохуша, суннатан дуьхьал бовлуш бу и нах тӀаккха. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннат хӀинца вай дӀадийцинарг ду-кх.